Salut, ô roi! Comment va votre guerre depuis que nous nous sommes quittés sous les murs d'Ilion? Mal, Antiloque! Regarde cette plaine! Les armées des Amazones et celles des Grecs s'y saignent comme deux loups enragés. Et pourquoi ils se battent? Hein? Pourquoi? Elles ne le savent même pas. Si Mars et Curé n'arrêtent pas le carnage, ils crèveront là, sans bouger d'un pouce, les dents plantées dans la gorge de l'autre. Mais que nous veulent ces Amazones? Nous avions quitté le camp grec, Achille et moi, sur ordre d'Agamemnon, accompagné de la cavalerie des Myrmidons. Le bruit courait que Penthésilée venait de quitter les forêts de Scythie avec ses Amazones. Ces guerrières cuirassées de peau de serpent. À la première lueur du jour, c'est tout ce que nous apercevons, Antiloque. Droit devant nous, dans une grande vallée, l'armée des Amazones fonçant sur les troupes de Déiphobe. Voilà comment elle met en charpie les fils des Troyens. Par nos dieux, c'est étrange. Nous resserrons les rangs, la lance basse, prêt à accueillir sur ce mur l'armée des Troyens qui se débande. Déiphobe nous aperçoit, s'arrête, désarçonné. Nous tenons conseil rapidement et nous décidons d'aller saluer la reine des Amazones. Puisqu'elle a arrêté ses fils des Troyens, quoi de plus simple et de plus indiqué à faire? Tout de même, cette centauresse qui nous tombe des nues, tout harnachée en plein milieu d'un siège. Il faut bien qu'elle soit dans l'un ou l'autre des deux camps. C'est l'évidence même. Attends! Achille et moi, nous la trouvons. La fille de Scythie, campée devant ses escadrons de femmes. Le panache flottant à son casque, le cheval frappant le sol de son sabot. Un instant, elle nous regarde d'un air absent, les yeux vides, comme si nous étions des statues de pierre. Cette main, je te le jure, a plus d'expression que n'en avait son visage. Mais tout à coup, elle aperçoit Achille. Et la voilà qui se met à rougir jusqu'au sein, comme si le monde autour d'elle était en flammes. D'un coup de rein, elle descend à bas de son cheval, jette ses rênes à une écuyère, lance un regard sombre à Achille et nous demande pourquoi nous venons à elle avec une pareille escorte. Je lui explique que nous, les Argiens, nous nous sommes réjouis de rencontrer une ennemie de Troie. Tout le profit qu'il y aurait pour elle et pour nous à une alliance. Enfin, je trouve dans l'inspiration du moment. Hein. Mais je remarque, tout en parlant, avec étonnement qu'elle ne m'écoute pas. Tout à coup, elle se tourne vers une amie debout auprès d'elle et lui crie « Protoé, un homme comme ça jamais ma mère n'en a rencontré de pareil !» L'amie semble troublée par ce mot et garde le silence. Achille et moi, nous nous regardons en souriant. Mais elle, fascinée, elle ne cesse de fixer le poitrail étincelant du Pélide. Jusqu'à ce qu'il s'approche d'elle discrètement et lui rappelle qu'elle me doit toujours une explication. Alors, je ne sais si c'était de rage ou de honte, une rougeur inonde son cou. Jusqu'à la cuirasse, jusqu'à la ceinture. Elle se tourne vers moi, confuse, orgueilleuse, farouche. Elle est Penthésilée, la reine des Amazones. Et sa réponse, elle me l'enverra à coups de flèche. Mot pour mot, c'est ce que nous a raconté ton messager. Mais dans le camp des Grecs, personne n'y a rien compris. Démonté par cet Alga, rongeant notre frein, nous faisons demi-tour. Les Troyens, qui ont de loin deviné nos mécomptes, triomphent des joies, reforment les rangs et se moquent de nous. Croyant que l'escarmouche est venue d'une erreur qui va se dissiper, ils renvoient en toute hâte offrir aux Amazones leur cœur et leurs mains. Mais le héros a à peine le temps d'enlever la poussière de sa cuirasse que cette centauresse fonce à bride abattue sur eux et sur nous, et nous balaie tous pêle-mêle comme un torrent. Incroyable. La bataille qui commence, on n'a pas vécu de pareil sur cette terre depuis qu'y trônent les furies. Chargé par une Amazone, le Troyen bondit derrière le bouclier du Grec. Le Grec le tire des griffes de la fille qui le serre d'un peu trop près. Et au diable l'enlèvement d'Hélène. Troyen et Grec en sont maintenant à serrer l'épaule contre l'ennemi commun. Et toujours aucun moyen de savoir ce qu'elle nous vole. À voir l'acharnement bizarre qu'elle met à chercher Achille dans la mêlée, on a l'impression que c'est à lui qu'elle en veut très personnellement. Une louve dans la neige des forêts,
ne traque pas plus voracement le gibier que son œil a marqué. Elle ? La reine ? Elle ? Hier, au soir tombant, Achille et la reine recommençaient à croiser le fer. Déiphobe accourt, prend le parti de l'Amazone et porte au Pélide un coup tellement brutal que sa cuirasse éclate et que les cimes des ormes en résonnent tout alentour. La reine pâlit, laisse pendre ses bras une seconde. Tout à coup, folle de rage, elle secoue ses boucles sur ses joues en feu et, se dressant sur sa selle comme un dragon du haut des nues, elle lui plonge dans le cou son épée d'un trait de foudre et l'autre croule aux pieds d'Achille. Le Pélide, lui, en manière de remerciement, se dispose à l'expédier par le même chemin. Elle plonge sur l'encolure de son cheval qui se cabre, esquive le coup de pointe, lâche les rênes à sa bête, jette les yeux autour d'elle, sourit et disparaît. Extraordinaire. Vous imaginez-vous donc que je prends plaisir à cette boucherie absurde? Mais commencez donc par éloigner le Pélide d'ici, car il a juré de traquer son Amazone jusqu'à ce qu'il l'empoigne par ses cheveux de soie et la jette à bas de son cheval! Si tu te sens en goût, Antiloque, essaie un peu sur lui l'effet de ton éloquence quand les lèvres lui écument. Hé hey, qui accourt vers nous par là-bas? Adras, ne parle tout d'effet. Un message? Une nouvelle? Oh, Achille! Et demain des Amazones, les murs de soie ne s'écoulent pas! Grand Dieu! Un messager de malheur! Il est perdu! Que faire? Notre cœur nous commande. Debout! Nous allons l'arracher à cette reine! Ce sera un combat à la vie! À la mort! Ah d'or. Hein? Qui? Venez voir. Mais quoi? Chef, j'en perds le souffle. Mais parle vite! De la gauche. Ah, c'est qu'il les mène rondement, les bonnes bêtes. Et comme il y va avec le fouet. Ah, les bêtes divines. Dieu bon. Mais regardez là-bas derrière lui. Quoi? Au ras de la crête. De la poussière. Des tourbillons de poussière. Une nuée d'orage. Un éclair. Grand Dieu. Peine désilée. Qui? La reine, dans la foulée du Pélide et toute sa troupe d'Amazones. La mégère, la furie. Regardez-la, la fourche nerveuse de ses cuisses dont elle sert son rouan. Regardez-la se colère à lui, la joue contre la crinière et boire d'une bouche goululaire qui la frêle. Elle vole comme si un arc l'avait décoché. Elle gagne sur lui? Oui. Non. Mais oui. Non. Bon, elle gagne ou pas? Pas du tout. Elle le remonte, mes amis, à chaque foulée dans sa fringale. Elle grignote un peu de l'avance du Pélide. Dieu qui nous protégeait. Elle grandit. La voilà aussi grande que lui. Elle est déjà dans la foulée du char. Elle avale sa poussière. Et maintenant? Oh non, Solon, le fou! Il amorce un virage. Il s'amuse. Attention, l'Amazone prend la corde. Elle va lui couper la route. Mais brusquement, c'est écart. D'où la clash qui se jette de côté. À nous, il accourt à nous. Ah, le rusé! Mais quelle feinte! Et elle sur sa lancée qui voit le char filer à contre-flanc. Qui bute, qui vacille de sa selle, qui trébuche. Qui tombe de tout son long, la reine. Et une Amazone qui lui boule dessus. Et encore une. Et encore. Et encore une autre. Par terre. Par terre. Par terre, chef. Tout de leur long. Tout est fondu comme au feu des forges. Cavale, cavalière, tout est mêlé. Plus rien qu'un nuage de poussière.
des éclairs d'armes et de cuirasses. Pourtant, une risée de vent. On commence à y voir plus clair. Le d'entrée se relève. Trois chevaux encore et une amazone reste sur le pré. Autant dire mort. Serait-ce la reine? Peine désirée. La reine. Que ne suis-je aveugle? Là-bas, elle est debout. Où? Mais parlez vite, où? Là même où elle est tombée. Dans l'ombre du chêne. Elle s'appuie au garrot de son cheval. Tête nue. Regardez son casque à terre. Elle s'essuie le front, tout étourdi. Par les dieux. Sans poussière. Par les dieux. Par les dieux. C'est bien elle. La chatte sauvage. Ça, c'est casserait le cou, oui. Elle rien. Et le péline. Que tous les dieux le protègent. Il est déjà à trois portées de flèche. Elle, à peine si elle peut le suivre du regard, elle est haletante. On dirait que le goul, la chasse à court, est parti avec le souffle. À quelle distance est-il encore de nous? Un jet de pierre à peine. Son attelage touche aux hauteurs du scamandre. L'armée s'y reforme en hâte. Déjà, il longe les fils au galop. Il arrête son char. Il lâche les rênes. Il est tout blanc de poussière. Il est fourbu. Salut, fils des dieux! Regardez-le! Salut, fils des dieux! Salut, héros d'Égine, vainqueur jusque dans la fuite! Si d'un coup de ton génie tu fais crouler ton ennemi derrière toi sans même la regarder, que nous feras-tu voir quand tu la tiendras face à face? Ah, quoi, qu'y a-t-il? Une pareille course, Pélide! Dompteur de chevaux, dieu bon! J'aurais tous les crimes de Troie sur la conscience que sur les ailes de ton char je me vanterais encore d'échapper aux remords! Et sur plaisanterie. Oh, mais tu saignes. Oh, et puis. Oh, laisse-moi te penser. Et maintenant, lion d'Égine, je ne sais si tu vois mieux à faire, mais je pense qu'il est temps pour nous tous de rejoindre le camp des Grecs. Ouais. Les Atrides nous y attendent. Nous allons peindre la retraite et tâcher d'attirer les Amazones dans la vallée du Cerbère. Agamemnon s'y est embusqué. Ce sera la bataille décisive. Et Dieu m'en soit témoin. Et tu peux me croire.
l'ardeur que tu mets à ta chasse. C'est là-bas et nulle part ailleurs que tu trouveras le moyen de la rafraîchir. Car je la hais comme toi, ce frelon de champ de bataille qui part partout à la traverse. Je ne serais pas déçu, je te l'avoue, de voir tes bottes de cuir chiffonner un peu ces joues de rose. Télide, notre orgueil. Tu vois bien que notre position n'est pas bonne. Aussi loin que porte la vue, les collines grouillent d'Amazon, comme les blémures sous une nuée de sauterelles. Qui peut se vanter d'avoir jamais remporté exactement la victoire dont il rêvait? Qui même, à part toi, peut dire qu'il a vraiment vu cette centauresse? Vainement nous la provoquons de tout l'or de nos cuirasses, vainement les trompettes sonnent, et nos héros à l'envie nous proclament aux princes. Rien ne peut l'attirer de sa nuit et de son secret, pour entendre seulement de loin sa voix d'argent portée par le vent. Quel combat obscur et douteux ne faudrait-il pas livrer aux hordes qui la protègent? Est-elle encore là? De qui parles-tu? La reine. Belle, viendras-tu danser? Belle, peux-tu m'embrasser? Qui choisirons-nous en soirée? Qui choisir pour bien danser? Ma belle, viendras-tu danser? Trio, la reine. Trio, Trio, la fête des roses. Le monde nous fait star et brisons nos entraves. De bout à bout, de bout. Non, non. Pas de fête des roses. Pas de triomphe pour moi. Le jeune dieu de la guerre. Le pélé d'insolent, je le dompterai de ma main, mes amis. Mon aimé, je t'en supplie. Laisse-moi. Ce que j'ai décidé, tu l'as entendu. Mais auparavant, ma reine très aimée, repose au moins un instant ta tête sur ma poitrine. Cette chute t'a meurtri grièvement. Ton sang s'est enflammé, tu trembles de tous tes membres. Ne décide de rien, nous t'en prions toutes que d'un esprit pleinement rassuré. Viens près de moi, repose-toi. Rassuré? Mais qu'est-il arrivé? Qu'ai-je dit? Est-ce que... Pour le caprice d'une victoire qui t'a tenté, veux-tu tout remettre en jeu d'un coup dans une bataille? N'es-tu qu'une enfant capricieuse? Un jour maudit. Comme mes amis les plus proches de mon cœur, les plus chers, celui qu'aujourd'hui avec le sort mauvais pour me gêner, pour me blesser. La gloire passe au-dessus de ma tête. Ma reine, que nos dieux te soient en aide. Crois-tu vraiment que je ne pense qu'à moi? Crois-tu que c'est mon caprice qui me ramène à la bataille? Oui, notre moisson est faite. Oui, elle est liée en gerbe. À quoi bon s'il est là qui plane au-dessus, le nuage qui porte la foudre? J'aime mieux que notre cime s'écroule sur nous. Il nous écrase. Misérable cœur qui ne connaît pas de mesure. Je vois dans tes yeux, maîtresse, une lueur qui m'effraie. Ne le provoque plus. Cache-toi même de lui. Je te jure qu'il n'aura rien de plus pressé que de rejoindre le camp grec. Et moi, je couvrirai ton arrière-garde. Fie-toi à moi, il ne te reprendra pas un seul prisonnier. Ni l'éclair de sa lance, ni son galop, même à des lieux, ne troubleront nos rires. J'en réponds sur ma tête. Le crois-tu, Astéré? Maîtresse. Que je peux ramener l'armée à Thémissir comme Crotoé le demande. Maîtresse, excuse-moi. Parle franchement, mon petit. Je voulais prendre la vie de toutes les princesses. C'est la vie de celle-ci que je veux entendre. Que se passe-t-il vraiment depuis quelques heures? Eh bien, puisque tu le veux, je vais te dire combien je suis étonnée. C'est ce matin, à l'aube, vous le savez, que je vous ai rejointe sur le champ de bataille. Et de mille bouches à la fois, j'apprends la bonne nouvelle. La victoire est à nous. La guerre des Amazones a pris fin. Heureuse, je t'assure de voir que tu as su écouter les prières de ton peuple sans même avoir besoin de moi. Je commence les préparatifs du retour. Pourtant, j'ai la curiosité de jeter un œil à notre butin. J'aperçois la lie de l'armée grecque. Une maigre poignée de valets, blêmes et tremblotants. Assis sur leurs boucliers qu'ils ont lâchés pendant leur fuite. Et devant Troie, on aperçoit l'armée grecque intacte. On aperçoit Antiloque, Diomède, Ulysse, qui se moquent de toi. On voit le Pélide que ta main devait couronner de roses te braver à la face de tous. Et tu me demandes s'il est temps de songer au retour. Mauvaise! La reine, on a déjà... Ainsi, je te hais! Astéré le soit comme moi, il n'en est qu'un ici qui vaille la peine de l'abattre.
Et celui-là, il est sur le terrain et me défie. Mais maîtresse, pour cette passion... Vipère, mort ta langue. Tu m'écouteras pourtant. J'aime mieux ne jamais revoir ton visage qu'être devant toi en cette minute et te perdre en te flattant lâchement. Dans la folie qui brûle ton sang, tu n'es plus capable de conduire la guerre des Amazones. Mais qu'est-ce qui a pu te rendre brusquement lâche à ce point? Moi? À propos, dis-moi, quel est donc ce guerrier que tu as abattu? Lycaon, le jeune prince d'Arcadie. Il me semble que tu l'as vu. Ah oui, mais oui. Celui qui tremblait comme une feuille, qui portait son panache comme un chien mouillé quand je suis allée voir les captifs. Qui s'est tenu aussi ferme que le pélide en face de toi. Ma flèche l'a jetée à mes pieds. Et à la fête des roses, quand je le conduirai au temple de Diane, je me sentirai aussi fière. Et plus fière qu'aucune. Vraiment? Comme tu t'animes? N'aie pas peur, on ne te l'enlèvera pas. Que l'on aille chercher Lycaon, le prince d'Arcadie. De peur tout de même que tu viennes à le perdre, rugissant épousée. Sauve-toi maintenant avec lui lors du fracas de la bataille. Allez vous faire un nid sous les lilas en fleurs. Et célèbre-la maintenant, cette fête dont tu ne peux plus te retenir. Mais ne reparais jamais devant moi. Je te chasse éternellement de notre ville. Tu auras tout perdu. Patrie, amour, ta reine et ton ami. Mais tu auras ton amant et ses baisers pour te consoler. Va-t'en, ta présence, mes cœurs. Reine, que tu dis ? Silence ! Maîtresse ! Achille s'approche. Ce serait une pure folie que d'attaquer ici les Amazones alors que la guerre exige de nous notre présence sous Troie. Achille s'approche ! Si vous voulez vous battre comme des eunuques, libre à vous. Moi, je suis un homme et je tiendrai tête à ces femmes, même si je suis le seul de l'armée. Il s'approche. Alors, mes amis, au combat. Restez donc au frais sous les pins avec vos désirs d'impuissants. C'est votre affaire. Cherchez-moi la lance la plus sûre. Donnez-moi la plus fulgurante des épées. Cette victoire, oh Dieu, il faut que vous me la donniez. Ce qu'elle me veut à moi, la divine, je le sais. Cette joie, il faut que vous me l'accordiez, de jeter triomphalement à mes pieds, dans la bataille, le héros que je désire si ardemment. Elle m'envoie à travers l'air assez de caresses emplumées à l'oreille. Astérie, tu conduiras les troupes. Occupe la piétaille grecque. Et veille à ce que rien ne distrait mon attention de la lutte. Que pas une de vous ne touche le pélide. Une flèche ne pardonne pas. De ma vie, je n'ai encore rebuté une belle. Depuis que la barbe me pousse, vous le savez très bien, mes très chers amis, j'ai toujours été de taille à toutes les contenter. Moi seul, j'abattrai le fils des dieux. Si je ne l'ai pas rassasié, celle-ci, c'est que je n'ai pas encore trouvé au creux d'un bosquet le coin tranquille où je pourrais l'allonger dans mes bras, sur des coussins de bronze tout chaud de la bataille, comme son cœur le désire. Le voici, le fer. Puisque c'est avec le fer que je dois l'étreindre, dont la caresse farouche va le coucher sur mon cœur sans même le blesser. Partez! Allez! J'irai vous rejoindre au camp des Grecs! Ô fleur printanière, recevez-le sans le meurtrir quand il s'abattra, que son corps n'est pas même une plaie. Je n'aurai ni de repos ni de trêve, que je ne l'ai attiré vers moi. Mais quand je le verrai à mes pieds, mes amis... Ah, le doux moment ne peut plus tarder beaucoup. Les ailes repliées, sans qu'une tache ne froisse la neige de ses plumes. Ah, alors... Même si je dois lui faire la cour des mois, des années, je vous jure que je ne tournerai pas mon char vers le chemin qui mène vers mes amis. Et je ne retournerai pas à Troie, tant que je ne l'aurai pas greffé sur son front sa couronne de fiancée. Viennent les saintes ombres avec nous pour fêter la victoire triomphale. Alors, que je sois pour vous reine de la fête des roses. À moi. Allons. Debout. Penthésilée approche. Proto et sœur de mon cœur, veux-tu me suivre? Est-elle déjà en selle? Avec toi, j'irai jusque dans les enfers. Non, pas encore. Elle avance à pied. Ah, c'est bien. Vite, un cheval, mes amis. Proto qui vaut mieux que les autres. Nous combattrons, nous vaincrons ensemble. C'est bien. Ah, le fou! Achille, essaie de faire un petit discours! Il faut le rendre par la force! C'est déjà loin! Maudite soit cette guerre des Amazones! Ce n'est pas la chance.
Regarde comme elle serait belle sur le front d'un roi. Penthesilée n'en trouvera pas de plus belle si elle abat le Pélide, le fils des dieux. Eh bien, vous autres, que faites-vous là? N'allez-vous pas distraire un peu vos hôtes? Allez-vous rester là, désœuvrés, comme s'il fallait vous apprendre les soins de l'amour? La bataille les a laissés rompus de fatigue. Approchez-vous. Demandez-leur de quoi ils ont besoin, ce qu'ils désirent, ce qui pourrait leur faire plaisir. Mais sainte prêtresse, ils disent qu'ils n'ont besoin de rien. Quand nous nous approchons d'eux, ils tournent le dos. Eh bien, mais s'ils sont mal léchés par notre déesse, c'est à vous de les rendre moins farouches. À quoi vous servirait d'avoir frappé si fort dans le combat? Pour les consoler, voyons. Dites-leur ce qui les attend. Vous verrez qu'ils ne seront plus si inabordables. Veux-tu que je t'apporte des tapis, ami, pour que tu t'y reposes? Veux-tu que je te fasse un lit à l'ombre de ce laurier? Que je t'y apporte des coussins de fleurs? Veux-tu que je lave tes pieds, couverts de poussière? Je cours au torrent puiser de l'eau fraîche et j'y verse notre huile la plus parfumée. Veux-tu que je t'apporte des oranges? Je les éplucherai de ma main, ne te paraîtront-elles pas meilleures? Parlez donc, ne pouvons-nous rien faire pour vous? Non, rien! Mais vous voyez bien que nos flèches sont rangées. Et vous, vous avez peur. Qu'est-ce qui te tourmente? Parle. Pour qui tressez-vous des guirlandes? Dites! Pour vous? Pour qui d'autre que vous? Pour nous. Et vous n'avez pas honte de nous le dire en face? Race de panthères! Nous fleurir comme du bétail gras, avant de nous mener au sacrifice. Au sacrifice? Mais au temple de Diane, oui, qu'allez-vous imaginer? Au plus profond de nos forêts de chênes, pour des plaisirs sans mesure et sans fin. N'eût-il jamais de rêve plus fou que ce qui nous arrive? Thank you.
La reine, c'est impossible. Si la bataille n'est pas finie, elle n'a pas pu ordonner la fête des roses. Elle l'a ordonnée. À moi, en personne. Et où? Et quand? Il y a quelques minutes, j'étais à l'ombre de ce pin. Quand je vois passer devant moi au coup de vent le Pélide, avec la reine sur ses talons, j'ai à peine le temps de lui crier « Où cours-tu ? À la fête des roses, me lance-t-elle, tu le vois bien. » Et surtout sainte prêtresse, qu'il n'y manque pas de fleurs. Voyez-vous quelque chose ? Non, rien. Pas même un signet de casque. On distingue simplement dans la pénombre un grouillement de corps de bataille qui se cherche à tâtons. Elle aura voulu couvrir le retour de l'armée. Oui, c'est ce que je pense moi aussi. Non, c'est le combat sans merci contre le Pélide qui se prépare, ne vous y trompez pas. Il n'y a qu'à la voir, fraîche comme une rose, aussi piaffante que la bête qui se cabre sous elle, respirer l'air de la bataille comme si c'était pour la première fois. Mais que lui faut-il encore? Le captif brûle par milliers dans nos forêts. Que peut-elle vouloir de plus? Ce qu'elle peut vouloir de plus? Venez voir! Et qu'y a-t-il pas? Si vous voyez ça, les nuages sont déchirés, ils étaient comme une grêle de lumière. Le soleil vient de s'abattre sur le front du Pélide. Qui, dites-vous? Mais qui sinon lui? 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 Et que nous importe lui? Une fille de Mars et une reine n'a pas à choisir son ennemi dans le combat? Cours, Arsinoé, rejoins-la. Dis-lui que le dieu est apparu à ses fiancés. Et qu'au nom de Diane, entends-tu? Au nom de Diane, notre déesse, je lui ordonne de ramener sur l'heure l'armée couronnée de fleurs. A-t-elle ici pour la fête des roses dans le temple? A-t-on jamais vu pareille folie? Voyez-vous la reine? Oui. Oui, la vallée ruisselle de lumière. La voilà. Mais où? Au-devant de toutes les guerrières. Si vous la voyez ivre du vent de la bataille, s'avancer au-devant d'Achille. Mais c'est qu'il ne trouvait personne dans toute l'armée pour la prévenir, pour la retenir. Mais toutes les princesses de son escorte l'ont essayé. Ici, même Protoé a tenté l'impossible. Tout ce qui pouvait la convaincre de revenir à Thémiscyre a été dit. Et la voix de la raison l'a laissée sourde. Sais-tu quel bruit court? Une flèche l'a atteinte au cœur. Et c'est la plus venimeuse de toutes, celle de l'amour. Que dis-tu? Ils ont de prise! Tu me fais peur! Que voyez-vous? Parlez! Plus rien. Plus rien, la nuit s'est faite sur la campagne. Un nuage de poussière a tout recouvert. Parle! Qu'y a-t-il? Est-ce fait? As-tu vu la reine? Très sainte, il était trop tard. Pardonne, mais dans le tourbillon des épées dégainées autour d'elle, autant trouver son chemin à travers une ruche. J'ai pu arrêter Protoé un instant et lui dire ce que tu voulais, mais sa réponse dans le tumulte, je ne sais si je l'ai bien comprise. Qu'a-t-elle dit? Elle a arrêté son cheval et jeté un regard sur la reine. Il m'a semblé que ses yeux étaient pleins de larmes. Et quand je lui ai dit ta colère en apprenant qu'elle a ramené l'armée à la bataille pour un seul grec, elle m'a dit « Retourne vers ta prêtresse. Dis-lui de se mettre à genoux et de prier pour que ce grec, ce seul grec, s'abatte dans la mêlée. Car autrement de salut, il n'y en a ni pour elle, ni pour nous. Et notre malheur, le voici déjà qui vient. Sauve-toi, prêtresse. » Emmène les prisonniers, l'armée grecque entière se rue sur nous. Que dis-tu? La reine est tombée dans la mêlée. Toute notre armée est taillée en pièces. Folle, que viens-tu nous dire là? Explique-nous! Achille et elle, la lance pendée, fondent l'un sur l'autre comme jaillissent deux éclairs. Les lances se brisent moins dures que les poitrines. Achille est debout. Penthésilée, l'aile de la mort l'a touchée. Elle a coulé à terre. Elle se tord dans la poussière, son sort est debout devant elle. Chacun pense qu'il va lui donner le coup de grâce. Mais non. Il reste là, ce grec mystérieux, immobile, pâle comme la mort. Protoé pousse droit à lui. Elle le force à reculer devant les sabots de son cheval. Il crie « Arrêtez mes amis, Achille vient à vous en paix éternelle ». Et il jette son épée, et il jette son bouclier, et il déboucle la cuirasse de sa poitrine.
Lâchez les chiens! Qu'on les brûle avec des brandons! Et les chars! Les chars avec des faux! Les chars pour hacher, déchirer ces muscles trop pleins de sang! Mon aimé, nous t'en supplions! Écoute! Qu'il te suit à la trace! Viens, viens vite si tu tiens à la vie! Rotoé, m'avoir brisé la poitrine! Mais moi, l'ours, je lui ferai sa fête! La panthère, je la caresserai si elle venait à moi, avec cette tendresse que j'avais dans le cœur. Mais tu ne veux pas partir? Peux-tu nous forcer à avoir ici un acte qui n'a pas de nom? Est-ce ma faute si j'ai à gagner son amour si durement? Oh Dieu! Si durement à coups de lance sur le champ de bataille! Quand je tire l'épée contre lui, que croyez-vous que je veux? L'abattre dans la poussière? Oh, dieux éternels, je n'ai qu'un seul souhait, et vous le savez très bien, c'est de l'attirer sur mon cœur. Elle délire. La malheureuse. La fièvre l'a prise. Non. Lui. Toujours lui. Vous voyez bien qu'elle ne pense qu'à lui seul. C'est le choc qu'elle a reçu. Elle n'a pas encore repris conscience. Bien. Comme vous voudrez. Aidez-moi. Je vais m'en remettre. Mon cœur, puisqu'il le faut, je vais le maîtriser. Ce que le sort exige, je serai soumise. Oui. Je vais vous ramener dans votre patrie. Bénie, bénie maîtresse, trois fois bénie des paroles aussi royales que les tiennes. Viens, tout est prêt pour le départ. Mais qui a fait cuire ces roses? Comment? Tu le demandes? Mais qui? C'était le jour de la fête. La récompense tant attendue de ton armée. Ne te souviens-tu plus que tu l'as ordonnée? Maudite soit-elle, votre hâte de chienne chaude! Maudite votre fringale de mal à l'heure où le carnage bat son plein! Ôtez-moi tout cela! Mais maîtresse, que fais-tu? À tes lieux, le printemps ne te donnera plus rien pour la fête. Que tout votre printemps pourrisse. Alerte! Le pénis approche, il est déjà à portée de flèche! Je t'en supplie, à deux genoux, sauve-toi. Rotoé, mon âme, hélas, jusqu'à la mort. Que fais-tu? Fuyez, si vous le voulez. Tu veux? Je veux rester ici. Mais comment, folle? Non, je ne peux plus me soutenir. Faut-il que mes os se brisent? Laissez-moi. Malheureuse, il est là, à portée de flèche. Qu'il vienne! Qu'il m'écrase la nuque de son talon de fer. Oui, je le veux. Non, reine. Que je sois poussière. La dernière chance, tu es perdue. Alors, puisque tu le veux, puisque tu ne peux pas, puisque tu ne veux pas, va. C'est bien. Ne pleure pas. Je reste avec toi. Partez, mes filles. Retournez dans notre patrie. La reine et moi, nous restons ici. Comment, scélérat, tu l'encourages? Il n'y a point de destin qui la retienne. Il n'y a que le délire de son cœur. C'est lui, son destin! Ce délire dont tu te moques, elle ne le vaincra pas. Ce qui se passe en elle, elle seule le sait. Un cœur qui s'abandonne est un grand mystère. Viens. Viens. Si ton heure est venue, au moins que ce soit sur ma poitrine. Qu'as-tu? Pourquoi pleures-tu? J'ai mal. Où? Là. Et que faire pour toi? Rien. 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 Allons, ressaisis-toi. Cela passera vite. Si je pouvais fuir, si je laissais, dis-moi que faire. Tu cours à Pharsos. J'ai donné des ordres. Toute ton armée maintenant en retraite. Tu la trouves là-bas rassemblée. Tu te reposes, tu soignes tes blessures. Et dès le premier rayon de soleil, si tu veux... Tu reprends la guerre. Oui,
Si c'était possible, si j'en avais la force. Non. Non, mon beau cœur, n'as-tu pas honte de rabaisser ainsi ta force? Protoé, si j'avais des ailes, grandes ouvertes et bruissantes, si je pouvais fendre les airs. Mais que vois-tu? Rien. Partons. Par où notre chemin? Dieu bon. Tu as relevé la tête? Alors, ma reine, que ce soit comme un géant, tu ne céderas plus maintenant. Plus jamais. Par ici, par là? Le rocher par là est plus sûr, la vallée est plus facile. Que préfères-tu? Le rocher. Je serai plus près de lui. Plus près de qui? Rien. Pourtant, avant que je parte, il me reste une dernière chose à tenter. Une dernière chose? Rien qu'une. Je serais folle à voyer si je n'allais pas jusqu'au bout du possible. Alors il vaut mieux en finir tout de suite, car il n'y a plus de chance de nous sauver. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que je lui ai fait? Mais que vas-tu faire? Mais rien! Rien qui puisse vous fâcher. Je voudrais rouler Lida sur l'ossa et me dresser tout en haut, tranquille et nue. Mais reine, c'est un travail de géant. Eh bien. Et après, que feras-tu? Je l'attirerai à moi par ses cheveux de flamme. Mais qui? Le soleil, quand il passe au-dessus de ma tête. Emmenons-la de force. Comment? Mais pour qui donc ces flèches, mes charmantes? Pour moi? Ce n'est tout de même pas cette poitrine nue que vous en voulez. Faut-il que je déchire ma tunique de soie pour que vous voyez mon cœur battre en toute innocence? Mais baissez donc ces flèches. Celles que vos yeux décochent sont d'une toute autre trempe. mais non, par les dieux de l'Olympe, je ne plaisante pas. Vous voyez bien que j'ai le cœur criblé et c'est sans armes. Sans arme aucune, entendez-vous? Que je viens me jeter à vos petits pieds! Toi, mes beaux yeux bleus, tu lâcherais tes dogues sur moi? Ouah! Mais regardez-moi donc, s'ils se lançaient sur moi, vos dogues lâchés, mais vous jetteriez entre eux et moi, vous le protégeriez de vos corps, ce cœur d'homme qui brûle de 10 000 feux pour vous! Ah, debout! Ah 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 ah
En avant maintenant! Celui qui touche à la reine est candidat au royaume des morts. Elle est à moi. Tiens donc, à toi. Et de quel droit, s'il te plaît, à toi? Et pour quelle raison? Deux raisons, l'une à gauche et l'autre à droite. Toi, cours, suce aux Amazones et sabre-les. Et toi, je ne veux plus t'entendre! Suivez-moi! Bonne chance, Achille. Faut-il t'envoyer ton char? Nul besoin, ne t'inquiète pas. Comme tu voudras. Elle ne vit plus. Je n'ai trop peur qu'elle s'éveille. Où l'ai-je touché? Le coup lui a déchiré la poitrine. Elle se relevait à grand effort quand elles l'ont conduite jusqu'ici. Elle voulait se cacher derrière ce rocher. Mais soit son corps cassé, soit son âme navrée, elle n'a pas supporté de tomber à tes pieds lors du combat. Ses jambes brisées ont croulé sous elle. Elle murmurait de ses lèvres blanches des mots sans nom. Alors elle est tombée dans les bras de ses sœurs. Elle a tressailli. L'as-tu vue? Regarde-la. Pélide, si tu sens quelque pitié, si tu ne veux pas qu'elle meure ou qu'elle devienne folle, ma tendre reine, accorde-moi une prière. Parle vite. Va-t'en. Et veille bien à ce que personne n'approche et ne la salue de ce bonjour mortel. Tu es la prisonnière d'Achille. Elle me hait donc? Ne me demande rien. Dis-lui que je l'aime, comme les hommes aiment les femmes, chastement et d'un cœur plein de désir, innocemment, avec le désir de la leur faire perdre. Je veux en faire ma reine. Paysage en fleurs ne te rappelle donc rien. Tu soupires. Qu'est-ce qui te tourmente? Broadway. Quel rêve sinistre j'ai rêvé. C'est
compose la lance du pays de Mathénia. Dans un grand cliquetis de mon armure, je tombais de mon cheval, la terre répercutait le choc. Et pendant que toute l'armée affolée se disperse, je reste là, gisante, comme garrottée de tous mes membres. Et il saute de son cheval. Il s'avance vers moi d'un pas triomphant. Il m'empoigne, me soulève dans ses bras puissants. Et mes forces me trahissent pour saisir mon poignard. Je suis prisonnière. Et au milieu des rires, on m'emmène sous sa tente. Mais non, ma reine. Son cœur est bien trop haut pour connaître le mépris. Et si c'était vraiment comme dans ton rêve même, crois-moi, tu n'aurais encore à attendre que de la joie. Proto et malédiction de jamais survivre à la honte. Malédiction de toucher un homme que ne m'aurait pas livré mon épée. Ma reine, sois calme. Comment calme? Ne t'appuies-tu pas à ce cœur qui s'est donné? Si le destin a parlé, il l'a fait pour nous deux. Rassure-toi. Mais j'étais si calme, Proto. Comme la mer qui se berce dans une crique de rocher. Pas une inquiétude en moi ne faisait la moindre petite vague. Mais ce mot que tu me dis, sois calme, m'agite tout à coup comme le vent qui passe sur le large. Qu'y a-t-il brusquement qui me rende le calme si nécessaire? Ils sont si étranges, vos regards autour de moi, si égarés. Et pourquoi, grand Dieu, jetez-vous les yeux derrière moi, comme si un dragon dans mon dos levait sa tête? Rotoé, tu m'entends? Ce n'était sûrement qu'un rêve, cela n'a jamais été. C'était vrai? Où est Nero? Où est Arsène? Ah, mais il est là, le monstre, derrière moi! Mais j'ai une malheureuse! Scélérate, tu m'empêches? Achille, sauve-la! Misérable, il va me mettre le pied sur la nuque. Le pied? Mais regarde-le! Regarde-le! A-t-il des armes? Et que dis-tu? Mais oui, sans armes, prêt, quand tu le voudras, à ce que tu le couronnes de fleurs. Quoi? Achille, elle ne me croit pas, parle-lui! Mon prisonnier. Tu le vois bien, n'est-ce pas vrai? Au sens le plus doux, noble reine. Prêt à passer sa vie dans les chaînes de tes regards. Eh bien, tu l'entends de sa bouche. Il est tombé comme toi dans la poussière. Dis-lui. On m'a désarmé. Et on m'a conduit à tes pieds. Alors, enfin, maintenant, le jeune fils de la Néréide est à moi. Oh, ma douce reine. Apaise-toi. À moi. Maintenant, toutes. Mes guerrières, mes victorieuses, mes filles de Mars. Les roses que le printemps me refuse, faites-les fleurir sous votre bouche. Et à votre tour, princesse de Diane, que les portes de votre temple battent de l'or de bâton. Protoé, cherche, trouve, trouve, sœur de mon cœur. Invente pour moi une ivresse plus délirante et plus folle. Un hymne pour une fête plus divine que celle de l'Olympe. Les épousailles des vierges étincelantes. Où est Méroé? Où est Astérie? Laisse-moi, Protoé. Laisse mon cœur un instant se baigner dans ce torrent de joie. Jamais je n'ai été comme maintenant, mûr pour la mort. Mais dis-moi d'abord, tu me pardonnes? Oh, ma maîtresse. Et maintenant, expédions nos affaires. Dès que les troupes et les chevaux auront pris du repos, nous reprendrons la route pour t'émissir avec les prisonniers. Dis-moi, où me mène tout ceci? Je veux savoir. Un instant de patience encore. Tu vas le voir bientôt. Thank you.
Viens maintenant, vous amis. Viens. Mets-toi à mes pieds. Dis-moi, as-tu la peur de celle qui t'a jeté dans la poussière? Comme les fleurs dans le rayon de soleil. Ou bien, c'est bien dit? Diane, ma déesse! Il est blessé. Une égratignure au bras. Tu vois, rien de grave. Je t'en supplie, Pélide, ne crois pas. Ne va surtout pas croire que j'en ai jamais voulu à ta vie. Oui, j'étais fière que ce bras ait pu t'atteindre. Et le cœur que voici quand tu es tombée était jaloux de la poussière que recevait ton corps. Si tu m'aimes, tu n'en parleras plus. Tu vois, c'est presque déjà guéri. Tu me pardonnes donc? De tout cœur. Ne trouves-tu pas qu'à le voir ainsi, on douterait presque que c'est bien lui? Bien lui? Le terrible Achille. Est-ce vraiment toi qui as abattu le plus grand des fils de Priam? Vraiment toi, de ses deux mains qui lui a percé les deux pieds? Eh bien, parle, qu'as-tu? Qu'est-ce qui te trouble? Oui, c'est moi. Il l'a dit, c'est lui. Maintenant, je t'accueille dans ce baiser, ô l'invincible. Mon prisonnier. C'est à moi, jeune dieu de la guerre, que tu appartiens. Si quelqu'un de ma race t'interroge, tu me nommeras. Te nommer? Mais qui es-tu? Toi qui descends vers moi dans une gloire, comme si les royaumes du jour s'entr'ouvraient. Comment t'appeler? Quand mon âme se demandera elle-même à qui appartiens-tu? Mon peuple te dira mon nom. Penthesilée. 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 Oui, tu l'as dit. Mon signe dans la mort chantera Penthesilée. Et maintenant, je te rends ta liberté. Dans le camp des Amazones, tu iras où il te plaît. Il est une autre loi aussi légère que les fleurs et pourtant plus solide que le bronze qui te liera à moi. Tu reviendras vers moi, des amis, car ce sera ta loi. Vers moi, comprends-le bien, qui pourvoirai à tous tes besoins et à tous tes désirs. Tu reviendras? Dis-le. Comme le jeune poulain à l'odeur du foin nourricier. Je m'en remets à toi. Et maintenant, il faut reprendre la route pour Thémissir. C'est à Thémissir seulement, ami, que je pourrais me vouer à toi de tout mon cœur. Et maintenant, il faut partir, bien les choses m'apaisent. Comment? Mais laisse-moi partir, ami. Tu t'en vas? Tu t'enfuis, tu m'abandonnes? Mais il y a tant de merveilles que tu n'as pas expliquées à mon cœur qui s'enlanguit. À Thémissir, aimé. Ici, ma reine. À Thémissir, aimé. À Thémissir. Où vas-tu? Je vais passer mes troupes en revue, voir Méroé à Stélu. Ton armée poursuit les Grecs en déroute. Laisse ce soin à Méroé qui l'a conduit. Tu as encore besoin de repos. J'y mets, mais bien sûr. Parfaitement sûr, je te le dis. Eh bien, mais sois bref. Qui vous impose donc cette loi que vous suivez? Et depuis quand? Une loi si peu faite pour des femmes. Et même, pardonne-moi, si brutale. Si contraire au reste de l'espèce humaine. La volonté première de nos mères en a décidé. Et nous nous inclinons devant elle sans résister. Comme toi, devant les traditions de tes pères. Mais explique-toi plus clairement. Oui. Écoute-moi, donc. Là où règne maintenant la race des Amazones, vivait autrefois, en paix avec ses dieux, un peuple de la tribu des Scythes. Mais un jour, Vexoris, le roi des Éthiopiens, apparut au pied de la montagne. Il abattit sur le champ tous les hommes en état de prendre les armes. Les vainqueurs cantonnèrent dans nos huttes, arrachant les épouses au tombeau des époux. Ils les traînèrent dans leur lit déshonoré. Est-ce de ce destin de mort que vous avez fondé votre royaume de femmes? Oui. Les noces de Vexoris et de Tanaïs, la reine, furent célébrées. Et la reine plongea son stylet dans le cœur de Vexoris. Mars, et non le tyran, consomma les épousailles. Et la même nuit, la criminelle engeance tout entière fut caressée par le poignard. Voilà une nuit de noces à laquelle je ne trouve pour moi rien à redire. Je me dois encore la conclusion. Cet état arrogant des Amazones, qui est né sans l'aide des hommes, comment peut-il bien survivre sans elle? Lorsque la reine, qui recense chaque année la tribu, juge le moment venu de remplacer celle que la mort nous a prise, elle nous réunit à Thémissir. Dans le temple de Diane se célèbre de saints mystères, dont rien ne m'est connu que le nom. La fête des roses. Puis,
quand mûrit en nous toute une moisson neuve, nous les chargeons de présents comme des rois. Le jour est venu de la fête des mères, et ce même jour, ils reprennent le chemin de leur pays, dans le plus riche cortège. Cette fête va, ce n'est pas la plus heureuse de toutes, mon aimé. Bien des larmes coulent, et bien des cœurs, empreints d'une douleur amère, ne comprennent plus pourquoi il nous faille avant tout et pour tout rendre grâce à la grande Thanaïs. Te voilà encore perdu dans tes pensées. Moi? Oui, toi. Bien-aimé. Oui. Plus de songes que les mots ne pourraient t'en dire. Ainsi, toi aussi, un jour, tu me quitteras. Comment se fait-il que toi, tu m'aies pourchassé, moi, sans aucun répit? C'était comme si tu me connaissais. Oui. Comment, oui? Tu ne riras pas d'une folle. J'ai envie de te dire comme toi, je ne sais. Eh bien, écoute. Vers le temps que ma mère mourut, Arès m'élut à son tour pour fiancée. Laisse-moi rester, disais-je à ma mère. Sois reine une dernière fois, renvoie ces femmes. Mais depuis longtemps, elle voulait que je parte pour la guerre. Va, mon enfant, disait-elle. Tu couronneras le Pélide. Tu seras une mère fière et heureuse comme moi. Puis, elle mourut. Ainsi, ta mère t'avait nommé le Pélide. Oui, Protoé. Une mère peut le faire en confidence avec sa fille. Qu'y a-t-il d'étrange là? Voulons le vous l'interdise? Une fille de Mars ne doit pas choisir son adversaire. Elle doit accepter celui que le dieu fait apparaître devant elle dans le combat. Mais tant mieux si son ardeur la jette devant les soldats les plus beaux. N'est-ce pas, Protoé? Oui. Oh, ma reine aimée! Mais ce que j'ai ressenti, mon aimé, qui pourrait te le dire? Car à cette même minute, Pélide, quand je t'ai vue enfin, j'ai su d'où partait le coup qui venait de me blesser au cœur. Le dieu de l'amour m'avait touchée. Née de deux choses, je sentis aussi que l'une était exclue. Il me fallait te vaincre, ou ne plus vivre. Et des deux, c'est la plus douce qui m'a été accordée. Que regardes-tu? Achille, je t'en prie, dis-lui la vérité tout de suite. Mes filles! Les Grecs approchent! Debout! Ne t'en fais pas, ma reine. Ce ne sont que des prisonniers. Des prisonniers? Grand Dieu, c'est Ulysse! Méroé revient à la charge, les tiens faiblissent! Que dites-vous? Qu'y a-t-il? Tu enfanteras par moi du dieu de la terre! Mais je ne t'accompagnerai pas à Thémiscyre. C'est toi qui me suivras, petit. Dans ma ville fleurie. Là! Quand j'aurai terminé la guerre de mon peuple, je le conduirai triomphalement. Et ma joie sera de t'y faire asseoir sur le trône de mes pères. Qu'est-ce que tu dis? Je n'en comprends pas un mot. Rien. Rien, ne crains rien, ma reine. Écoute, c'est seulement parce que le temps presse que je suis forcé de te révéler le destin que les dieux te réservent. Bien sûr, je suis à toi par la force de l'amour, et c'est une chaîne que je porterai à jamais. Mais toi, toi, tu m'appartiens par le sort des batailles. C'est toi qui es tombé à mes pieds dans la lutte. Monstre! Tu es ma prisonnière, ton destin est scellé à jamais. Et les chiens de l'enfer te garderaient moins férocement que moi. Moi, ta prisonnière? Puissance du ciel, j'en appelle à vous! Qu'y a-t-il? Adraste, qu'y a-t-il? Oh! C'est la retraite, Pélide. De toi, c'est vrai. Le sort des arbres amène les Amazones ici. Dans un même pli. Fais désirer. Mes armes! Mon cheval! Mon char! Que je fonce sur elles! Mais regarde-le, ce curieux, est-ce le même? Sont-elles loin? Là, dans la vallée. Regarde leur enseigne, le poisson d'or. Emmenez-la! Tu ne te doutes pas, monsieur, pour t'émissir! Tu ne veux pas venir avec moi au temple sous les chênes? Je ne t'ai pas encore tout dit! Afti, ma reine! Afti! À Thémiscyre! Aimé à Thémiscyre! Quand bien même Fti serait le séjour des élus, à Thémiscyre, mon aimé, je t'en prie! Non! Tu dois me pardonner, ma reine! Ce temple-là, je te le construirai chez moi!
Je le demande qui s'est permis de déroger la règle de l'honneur. Le jugement de l'épée qui m'avait fait sienne. Sommes-nous bien sûrs de ce que nous venons d'entendre? Mais oui. Nous la tirons d'esclavage et elle nous remercie. Grande prêtresse, je t'en prie. Il manquait une chose à tes actes de cette journée. Reine, permets-moi de te le dire. Le couronnement de cette insulte. Si scrupuleux est le respect que tu professes tout du long pour nos coutumes, que tu commences par choisir ton adversaire. Au lieu de le vaincre, tu te laisses battre. Pour le remercier de t'avoir vaincu, tu le couronnes de rose. C'est encore peu de choses. Tes troupes, trop naïves, étant revenues stupidement à ta rescousse, tu craches sur elles. Tu réclames, à grands cris, ta chaîne et ton fouet. Eh bien, si tes lois te pèsent tant, sois-en affranchi à jamais. Prends tes jambes à ton cou, retrousse ta robe et cours après celui qui t'a passé le collier. Je t'en prie, reste avec moi. Jusque dans la mort, tu le sais bien. Mais tu trembles. Ce n'est rien, je vais me ressaisir. Une grande douleur t'a été envoyée. Supporte-la grandement. Reine ! Reine ! Un messager, viens ! Que veux-tu ? Mon Dieu, un messager d'Achille. Renvoie-le, je te prie. Qu'as-tu à dire ? C'est Achille qui m'envoie, reine. Et voici ce qu'il te demande par ma voix. Puisque tu as le désir de l'emmener prisonnier dans ton pays, et qu'il a pareillement le désir de te ramener captif dans le sien, veux-tu qu'une dernière fois, sur le terrain, on a un combat à la vie, à la mort, à la face des dieux justes et selon leur loi sainte, l'épée, l'instrument du destin, décide qui de vous deux doit, pour toujours, se coucher au pied de son vainqueur? As-tu le désir d'une telle rencontre? Refuse tout simplement et dis-lui non. Impossible. Et ma reine? Le fils de Pélée me provoque sur le terrain. Je lui dis non et je le renvoie, tout simplement. Le fils de Pélée me provoque sur le terrain. Au combat, oui, maîtresse, c'est ce que j'ai dit. Lui qui me sait trop faible pour me mesurer à lui, il m'appelle au combat, Protoï. Sur le terrain. Mais oublie-le, il n'a pas de cœur. Eh bien, j'aurai la force de l'affronter maintenant. Et il le roulera dans la poussière. Mais ma bien-aimée... Tu songes? Les captifs, vous les retrouverez tous. Tu acceptes le combat? J'accepte le combat! J'irai sur le terrain, à la face de mes dieux. Et j'ai convié les furies à ce spectacle! Désilée, mais pas ensemble. Sainte prêtresse. Oui. Il ne sera pas dit que tu m'as parlé en vain. Mais grande prêtresse, empêche-la! À moi. À moi, mes chars étincelants, aux faux hérissés. C'est le jour de moisson sur les plaines de ma terre. Tigris! J'ai besoin de toi maintenant! Dieu du ciel, ses yeux de loup! Hyrcaon! Oh, toi qui saignes la biche! Ce sang! Je t'invoque, Arès! Arès tout-puissant! Très haut fondateur de ma race! J'ai besoin de ton char d'airain! Apporte-le-moi! Toi qui brises les murs et portes des villes! Toi qui écrases la fourmi humaine dans les rues grouillantes! Apporte-moi ton char! Que j'y pose le pied! Et que j'en saisisse les rênes! Et que mon tonnerre roule sur la campagne. Et que je m'abatte. Que je m'abatte comme un éclair au creux de l'orage sur le front de ce grec. Je t'invoque, Arès. Arès tout-puissant. Mais écoute-moi. Ta voix suivait ma voix, on était jeunes.
Fais-moi le plaisir surtout de ne rien répéter de ce que je t'ai dit à ce rabat-joie patenté, à ce vieux grognon d'Ulysse. De le voir commencer à faire ce pli au coin de la lèvre me rend malade. Réellement, Pélide, tu lui as envoyé un messager. Voyons, c'est une plaisanterie. Je vais tout te dire, mon cher, mais une condition. Pas un mot, pas une réplique. Cette femme, miraculeuse, moitié grâce, moitié furie, elle-même. Et moi, que le diable emporte toutes les femmes de Léla, je l'aime aussi. Quoi ? Eh oui, seulement elle est entichée par je ne sais quelle lubie. Elle ne peut faire l'amour que si elle m'envoyait rouler poulet par terre, à bout de lance. Alors, je le défie. Mais c'est de la folie ! Et ce qui ne l'a jamais encore vu, celui-là, avec ses gros yeux bleus dans son coin de campagne. Essayez donc de lui faire imaginer. Bon. Réellement. Tu veux... Quoi de ce que je veux? Qu'est-ce qu'il y a de si monstrueux? Oh. Tu l'as provoqué pour... Mais ne me fera aucun mal. Elle préférait tirer l'épée contre son propre cœur et crier victoire plutôt que la lever contre moi. Je suis prêt à en passer par où elle veut. J'en ai sa parole. Je serai aussi libre qu'un chevreuil sur la lande. Et puis, si elle me suivait, je me ferais un plaisir de la faire asseoir sur le trône de mes pères. Ulysse, viens ici, je t'en prie. Qu'est-ce que j'apprends, Pélide? Tu viens de provoquer la reine en plein champ. Fourbu comme le sont les troupes, tu veux risquer une nouvelle affaire. Un beau combat, une superbe affaire. Il veut se faire capturer par elle. Quoi? Je t'en conjure, va-t'en. Il veut? Je viens de te le dire. Lui défoncer le casque, se colter avec elle comme un lutteur de foire, lui marteler le bouclier comme une enclume, et puis gentiment, se jeter à ses petits pieds. Mais cet homme a-t-il perdu la raison, fils de Pélée? As-tu entendu ce qu'il a dit? Je t'en conjure, Ulysse, pas ce pli au coin de la lèvre. Mon bras me démange jusqu'aux cinq doigts. Parle qu'aussitôt aux eaux de flamme, il est grand temps que je sache si mes oreilles entendent ou non. Diomède, tu vas t'expliquer en clair. Réponds-moi sur la foi du serment. Il veut se livrer à la reine. Je viens de te le dire. Il veut la suivre à Thémisir. Oui. Et notre guerre pour Hélène sous les murs de Troie, c'est fini. L'enfant, l'assaut au ciel pour un autre, ne peinturlerait. Eh bien, c'est la vérité, j'en fais le serment. Ah, mais je ne peux pas le croire. Il parlait des murs de Troie. Hein? Que dis-tu? Moi? Oui, toi. Non, je demandais si tu parlais des murs de Troie. Un peu. Je radotais. J'étais en train de demander si notre guerre pour Hélène sur les murs de Troie, c'était un rêve. Un rêve oublié. Écoute bien, Ulysse. Si Troie s'engloutissait, comprends-tu? Si un couple de loutres ou de rats faisait l'amour dans le lit d'Hélène, je me soucierais autant de Troie que je le fais maintenant. Par le Styx, c'est qu'il est dans son sérieux. Et par le Styx, c'est par l'Hadès, et sur le Marais de Lerne, et sur les enfers, et sur la terre. Je veux aller au temple de Diane et j'irai. Et donc la bonté d'Iomède de ne pas le quitter d'une semelle. Oh, la bonté! Mais donc toi, la bonté, de me prêter ma forte avec ton bras. Elle accepte? Comment donc tu elle accepte? Elle accepte, Pélide. Elle arrive même déjà, mais pas seule. Avec toute une troupe d'Amazones farouches de chiens et d'éléphants et ce qu'elle compte en faire pendant votre rencontre. Je commence à me le demander. Ce doit être un rite. Marchons! Avec des chiens, oui! Et des éléphants? Oui, c'est importe, c'est effrayant, Pélide. Il s'agirait de venir vous attaquer dans le camp même, sous les murs de Troie. Qu'elle ne pourrait pas traîner derrière elle un attirail plus sinistre. Avec des chiens? Ils doivent nous manger dans la main, sans doute. Ils sont doux comme elle. Oh, c'est de la folie furieuse! Mais ligotez-le, enchaînez-le! M'entendez-vous, les Grecs? Ah, les Amazones sont là! Hors d'ici! Sure.
Des cordes. Apportez des cordes. Mais très sainte, il faut l'attacher et la terrasser. La reine, la chaîne. Les mains humaines ne peuvent plus rien sur elle. Que dis-tu ? Nous lui avons dépêché 3 Amazones pour la retenir et elle les a renversées dans la poussière. À mon tour, j'ai essayé de la rejoindre, cette forcenée. Dès qu'elle m'a vue au loin, elle m'a jeté un regard de louve. Elle a pris à 2 mains une grosse pierre du sol. Si j'avais pu me cacher derrière nos filles, c'était fait de moi. Dieu puissant ! Et maintenant, elle gambade avec les molosses, l'écume aux lèvres. Elle les appelle mes sœurs, ces fauves rugissantes. Elle excite sa meute, qui flaire déjà à la curée le sang du daim le plus beau, ce sont ses mots, qui ait jamais vu la terre. Mais que faire ? Partagez-vous les cordes. Nous la ramènerons chez nous et nous verrons s'il est encore possible de la sauver. Non ! Ai-je bien entendu ? C'était bien un grand cri de victoire que j'ai entendu ? Une clameur de triomphe très sainte. Comme mon oreille n'en a jamais entendu. Et qui va nous renseigner ? Thérapie ! Parle ! Ah, Dieu des enfers ! Est-ce vrai ? Est-ce possible ? Eh bien quoi, tu ne vois pas la face de Méduse ? Mais parle donc, que vois-tu ? Elle est couchée, vautrée au milieu de ses chiens. Et elle ? Elle qui est d'une femme. Elle déchire le corps d'Achille. Elle le dépèce. Avec les dents. Malheur. Horreur. Sainte prêtresse de Diane. Et vous, fille de Mars ? Écoutez, et là où vous êtes demeurée pétrifiée. Car je suis la gorgone africaine. Vous le savez, celle dont je parle. Celle qui n'a plus de nom au monde. Marchait à la rencontre du jeune guerrier qu'elle aimait. Harnachant dans le désordre de son âme, son désir brûlant de le posséder de tous les outils de la mort. Et des pires armes de l'effroi. Dans une marée de chiens farouches et de bêtes sauvages. Elle marchait à lui. Et la guerre elle-même quand elle s'ébranle, dégoûtante de sang. Du pas de géant de l'épouvante. En se point ses torches sur les villes. Ne s'avance pas dans ce nimbe de terreur. Achille, qui ne l'avait défié, toute l'armée l'assure, que pour tomber à ses pieds dans le combat. Car il l'aimait, le jeune fou. Oh Dieu, votre rire est terrible. Car sa jeunesse l'avait touché et il voulait la suivre au temple de Diane. Achille s'approche, tout plein de doux pressentiments, laissant tous ses amis loin derrière lui, armé d'une lance seulement, sans défiance qu'il est. Et comme si c'était un jeu. Mais il la voit. Il s'arrête. Il tourne la tête. Il hésite. Il écoute. Et il prend peur soudain. Et court. Et s'arrête. Et recule encore. Comme un chevreuil qui, du fond d'une gorge lointaine, aperçut le rugissement du lion. Tout à coup, il appelle d'une voix étranglée. Ulysse ! Il regarde autour de lui tout apeuré et se voit seul. Il appelle une seconde fois. Diomède ! Il voudrait s'enfuir, rejoindre ses amis. Mais il s'arrête, car déjà une troupe d'Amazones lui barre le chemin. Et il lève les bras, et il se baisse, et il cherche où se cacher. Il y avait là un pin au lourd feuillage sombre. Il y grimpe. Il s'y tapit. Mais la reine avance toujours. Ses chiens derrière elle. Haute comme une tour. Fouillant du regard comme un chasseur monts et forêts. Et comme il en trouve le branchage pour se laisser glisser à ses pieds. Ah ! S'écrie-t-elle. Sa ramure a trahi le cerf. Et elle bande son arc de toute la force de la folie. À en faire se toucher les deux bouts. Elle lève l'arc, vise, tire. Et de sa flèche lui transperce le cou. Il s'écroule. Un cri de triomphe sauvage roule sur l'armée. Mais il vit encore, le plus pitoyable des hommes. La flèche dans le cou qui lui sort par la nuque. Il se lève dans un râle et tombe. Il se relève et cherche à fuir.
Taïo ! Hurle-t-elle. Taïo ! Mort, Tigris ! Mort, Dirké ! Ardi, Sphinx ! Ardi, Hyrcaon ! Et elle se rue avec la meute entière. Diane, sur lui. Et elle le tire si rudement par le signet de son casque que dans sa chute, le sol a tremblé sous lui. Et la chienne parmi les chiens fait sa part de l'ouvrage. Elle, la gorge. Eux, la nuque. Et lui, il se traîne dans la pourpre de son sang. Il lui touche doucement la joue. Il l'appelle. Penthésilé, ma fiancée. Qu'as-tu fait? Cette fête des roses que tu m'avais promettée. C'était donc cela. La lionne l'aurait entendue. Alors même qu'en quête de proie, elle bat les plaines de neige. En hurlant de rage et de faim. Elle. Elle fend. Elle ouvre la cuirasse d'Achille. Elle découvre sa poitrine blanche. Elle y plante les dents. Et elle n'est plus qu'une chienne parmi les chiens. Oxus et Sphinx à droite. Elle à gauche. Quand je suis arrivée, le sang lui dégoûtait de la bouche et des mains. Elle est restée debout, l'atroce créature, auprès du cadavre que la meute flaire encore. Elle a remis à son épaule l'arc victorieux. Elle regarde fixement dans le lointain de ses yeux vides. Et elle se tait. Nous sentons nos cheveux se hérisser. Nous lui demandons ce qu'elle a fait là. Elle se tait. Si elle nous reconnaît. Elle se tait. Si elle veut nous suivre. Elle se tait. Alors j'ai pris peur. Et j'ai couru jusqu'ici. Regardez, la voici qui vient. Oh, cette vue qui fait mal. Oh, cette couronne d'ortie tressée à une branche d'épines sèches qu'elle a posée sur sa tête en guise de laurier. Seule, terrible, son arc à l'épaule en signe de victoire, elle marche derrière le cadavre, comme si elle venait d'abattre son mortel ennemi. Que fait-il là, ce cadavre? Que les montagnes s'écroulent et l'ensevelissent en ce monde, comme dans la mémoire des hommes, la pensée de ton acte. Est-ce moi, innommable créature? Est-ce moi, dis-le donc, qui t'ai soufflé ce meurtre atroce? Si un reproche, un doux reproche, un reproche tout plein d'amour, peut engendrer cet acte sans nom, mais que les furies viennent sur la terre et qu'elles nous apprennent ce qu'elle a de seul. Enlève donc de ta tête ce laurier plein d'épines. Nous savons tous que tu as été victorieuse. Et de ton cou aussi, tout cela. Tiens, une blessure est bien profonde. Ma pauvre reine, je t'ai donné bien du mal, n'est-ce pas? Mais quel triomphe maintenant. Oh, comme tu te démènes. Oh, Artémis. Il t'aimait, malheureuse. Il n'allait au combat, il ne t'avait provoqué que pour devenir ton prisonnier. Il voulait te suivre jusqu'à Thémiscyre, jusqu'au temple de Diane. Et toi,